Jæja, Fásis.is, þá erum við komið með hann Aron Brink, velkomin. Takk fyrir það. Og takk fyrir að bjóða okkur. Mér langar bara til að byrja að spyrja þig, nú varstu í Voice í fyrra. Já. Og þarna stóðstu rosa vel. Hvernig munurinn svona á undirbúningum fyrir þessu og svona raunveruleika þætti eins og Voice? Ég held að munurinn sé, það náttúrulega 300 sinnum meiri vinna að vera í Eurovision einhvern veginn og öll viðtöl og allt sem maður er að svara og gera og það eru búningar og það er svo mikið á bakvið þetta, miklu meira maður heldur sko. Og já, svo náttúrulega erum við búin að vera að vinna í þessu lagi í marga mánuði, þessu eina lagi og fyrir þetta eina skipti á sviðinu. En einhvern veginn í Voice-inu þá, eftir fyrstu pröfuna þá fekk maður alltaf bara viku og viku til að æfa eitt lag og fekk ekki mikinn tíma með endilega laginu til að æfa sig. Nú ert þú, þó ungur sért, þá ert þú eini keppandinn sem hefur einhvers konar tengsl við keppnina úti og ert búinn að fara á keppnina sjálfur, ekki rétt? Jú, mikið rétt. Segðu nú eitthvað svona frá reynslunni þá, þó ungur hafi verið. Já, það var á 2011 og já, þetta var mjög erfitt ferli 2011, hann í byrjun árs. En það einhvern veginn hjálpaði manni rosalega mikið að fá að fara út og fylgja laginu hans pabba alla leið. Og þetta var ótrúlegt, það var bara öll fjölskyldan sameinaðist, fóru bara allir út og það var æðislegu tími og hann ætlaði bara merkjað að vera í höllinni og hlusta öll þessu lög og svo trilltustu þegar við komumst síðust áfram. Já. Þegar við heldum að öll vonu var úti. Þetta allir Íslendingar hafi bara gjörsamlega mist sig. Já, það fóru bara allir að gráta og svo man ég mitt að allir keppendurnir sem komast áfram kom á sviðið og voru að þakka fyrir sig og veifa öllum og þá hljóp ég og Kristín Marja, litla mín og náðum í skotti á Þórunni og strákunum. Ég náði að öskra þarna, Matti! Og þá sneri hann sig við og þau komu öll og knúsa okkur áður en þau fóru á sviðinu. Já. Þegar sólin skín, sé allt svo skýrt, björtu augun þín, brosið undur hýrt, þú hefur öllu breytt, horfnar áhyggjur, kostar ekki neitt, að vera jákvæður, oft í morgun dagsins kveið, en þú lýsir mína leið, lifum lífinu í dag, geta þér yfirfullt af ást, látum gleði okkar sjást, þú getur alveg treyst á mig og ég mun aldrei særa þig. Eins og norðurljósa nóttu geta vetri breytt í ævintýralag. Þú hefur dáleitt mig, hjartað er yfirfullt af ást, látum gleði okkar sjást, þú getur alveg treyst á mig og ég mun aldrei særa þig. Eins og norðurljósa nóttu geta vetri breytt í ævintýralag. Ástin hefur dáleitt mig. Það sem á Mín skoðun er bara að það er svo mörg lög, til dæmis það er svo margir sem semja á ensku og mér finnst rosalega skrítið að þurfa að performa það á íslensku en ef þú ætlar upprunalega að hafa það á ensku. Þannig að í rauninni var mín bara persónulega skoðun að maður myndi bara flytja á báðum kvöldum eins og maður ætlaði að hafa það í úrslitakvölduna. Það eru svo mörg lög sem hljóma ekki jafn spennandi á íslensku og myndi hljóma og komast kannski ekki áfram úrslitakvöldi og fá aldrei að sýna sitt rétta lag. Ég langar svolítið að spyrja, þó ég sé nú búinn að reyna að draga eitthvað út Þórunni, hún gefur ekkert upp, en hvernig verður þetta á sviðinu? Ertu með dansara og máttu segja eitthvað? Þórun búinn að taka þér bara í kennslu og það megir ekki segja neitt. Sko, nú þarf ég að lesa augnaráð hennar. Nei, jú, það verður gleðisprengja. Já. Og já, við verðum með frábært fólk með okkur. Dansara og söngvara. Þannig að þú ert ekki einn á svið? Ég verð ekki einn á sviðinu. Nei, ok. Mátti þetta vera, já, og við segjum að þetta, við segjum ekki meir. Nei. Ok. Hjartað er yfirfullt af ást, látum gleði okkar sjást, þú getur alveg treyst á mig og ég mun aldrei særa þig.
Eins og norðurljósa nóttu geta vetri breytt í ævintýraland. Ástin hefur dáleitt mig. Tell me that we'll play my song. Tell me that we'll sing the words I say. When darkness falls, all of the stars will see. Just me and my guitar.